Panchayat nwng bumung rwnai wngkha. Si norok kunu development swngya kho. Nwng aswk jora bumung rwnani muchung khe, naithok khainani muchung khe, nwng omono development khai phunugra di. Mungsani biyal kwrwi khalai phunugra di. Sino lama khalai phunugra di. Drain khai phunugra di. Mungsa kwrwi. Ha? Aboni bagwi chwng tabuk swrai swrai kwbangma kok sai pusakya, chini khaitai chwng khaithanai, tamo hwnkhe tei kaisa ang koinani muchungo chini amchaio jekunu jaga kisa kisa mela wngo. Mela wngkha tamo juar. Juar. Hwnkhe actually chwng o juarno mwthangnani hwnkhe chwng jonogon joto bachaui baksa khe norok ma bacha sinai. Haya khe chwng mwthangwi mangla. No ready da tong obono mwthangnani bagwi? Ready to tong norok? Norok mwthangnai da? Ha? Norok thik da tong? Tam dila sa norok mwthangya da na mwthangnai sadi. Juarno norok mwthangna ready to tong? Ready tongo? Eke ready tongkhe chwng juar ma mwthangnai. Tas ma mwthangnai. Bwrwi rok tas thwngma ma mwthangnai. Ma mwthangnai. Bebak ma mwthangnai hai se. Haya haya hwnkhe. Khwna sonini bisingono chwng decision mananai, juar thwngmani, tai chikon chikon bazaro mela khainai. Chini borok dophani tongmung chamung culture no nosto khainani. Abono chwng mwthangna nangnai. Hwnkhe aboni bagwi police prosason jodi a jagao guchaui jodi mwthang tongmani manjakha khe, chinni to khai rwnai, motwi phona, omotwi police ba motwi SI ba motwi OC, o jaga rang naui, haikhe juar mwthang tong hwnwi chwng kaima rwnai media rok bwskango. Ar jodi chini media rokbo jodi a jaga nugui phaiwi rang 5000, 10,000 naui kholobwi jodi kabui phaimani mankha hwnkhe chwng a media no bo o jaga tonya hai se. Bono bo tamo khalai man, jonogon khalai maya kwrwi, abono jonogon ready tongdi, chwng bono success khainai, chini culture chwng swnamwi tisanai. Tamni hwnkhe chwng tabuk twrwk twrwk Greater Tipraland bahai khe mannai, Greater Tipraland o bahai khe tongna nang, abono twi twi uansugwi chwng tabuk twrwk twrwk khalainai, step step. Waruk twngsa twngsa khe suwi warwi achuknani chatai swnamnai. Tabuk chwng chini officially babe chini natural chini dress, chini kanmung, chini chumung, tak borok, kan borok twrwk twrwk khai phaio. Karon abo kwmai thangmani. Karon chini tak borok, kan borok, chum borok kwrwini karonwi chwngno tamo swnamkha? Apnara tribal, apnara upojati, apnara jonojati hwnwi sajak tong tongkha. Aboni bagwi chini jatini porichoy hinkhe kan borok, tak borok, cha borok, nwng borok,